Capítulo 4. Un momento para pensar. Nota del autor. Las artes no son tan buenas, pero se nota que he mejorado. El Everfree estaba respirando nuevamente. No en voz alta, no como cuando el peligro se cernía sobre sus extremidades, sino en silencio. Como satisfecho. Como si viera desvanecerse la última onda en la superficie de una tormenta que acababa de pasar. Sombra no miró hacia atrás. Había observado. Esperó, oculto en lo alto de las oscuras ramas de un árbol centenario, envuelto en sombras y silencio, hasta que llegó el grupo de búsqueda. Hasta que las dos yeguas y la potra que había salvado fueron reunidas entre mantas, lágrimas y voces temblorosas. Hasta que la primera voz, suave y tartamudeante, susurró: «Nos salvó». Una sombra. Solo entonces se fue. Ahora sus cascos se movían lentamente, el ritmo se desvanecía del galope al medio galope, luego a un paso cansado. Incluso el viento parecía más ligero a su paso. Se enroscaba alrededor de su cuerno y agitaba sus alas, pero no lo empujaba. La adrenalina que había ardido en su cuerpo hacía un rato, agudísima, nacida de la batalla y absorbente, comenzaba a desvanecerse. Los instintos que lo habían mantenido con vida, que lo habían mantenido luchando, finalmente se apaciguaron. Y tras ese silencio, vino el pensamiento. Más claro. Más nítido. Y más pesado. No estaba seguro de a dónde iba. Solo sabía que no podía quedarse quieto. No con la cabeza tan fuerte. No con su corazón tirando en todas direcciones. Cada paso se adentraba más en el bosque, en el silencio entre los árboles que conocían el peso del recuerdo. Su respiración era regular ahora, pero el dolor subyacente, eso persistía. Dejó que el silencio se instalara. Las ramas crujieron bajo él. El aroma a musgo húmedo y corteza vieja flotaba en el aire. La luz de la luna le iluminaba un lado del rostro mientras su melena le acariciaba suavemente los ojos. Alicornio. Todavía no estaba acostumbrado a esa palabra. No cuando su alma todavía le dolía como a un hombre. No cuando las manos que una vez sostuvieron a su hijita ahora eran pezuñas. No cuando la voz que una vez le cantaba nanas ahora era, más grave. Tensa. Cambiada. Estaba solo. Excepto por las estrellas. Y no le respondieron. Sus alas crujieron levemente mientras se ajustaba la capa. Tú elegiste esto, se recordó, apretando la mandíbula. Hiciste el trato. Aceptaste la carga. Dijiste las palabras. Le prometiste a su tumba que la recordarías a través del mundo con el que soñaba cada noche. El mundo por el que sonreía cuando el verdadero se convirtió en un infierno. El pensamiento lo hirió más de lo debido. Más de lo que había permitido en años. Se detuvo junto a un tronco caído cubierto de musgo y se dejó caer sobre él con un suspiro. La magia de su cuerno latía suavemente, respondiendo a sus emociones, parpadeando como un latido en la noche. ¿Por qué sigo haciendo esto? Susurró, no para sí mismo. No, esto no era algo que uno admitiera ante sí mismo. Era el tipo de confesión que uno dejaba vagar en la oscuridad, esperando que se perdiera. Ya sé por qué. Lo sé. Se le quebró la voz. Se quedó mirando su reflejo en un charco cercano, plateado por la luz de la luna, deformándose con las ondas del agua. Alicornio. Ojos más viejos de lo que deberían. Cansado. Solo. Con las orejas aplanadas. Su voz ahora era más baja y se perdió en el recuerdo. Mi hija murió gritando en mis brazos. Mi esposa murió intentando dar su vida. Y el bastardo que causó todo se fue sonriendo, apretó la mandíbula. Quería que lo sintiera. Que sintiera todo lo que me arrebató. Cada aliento que ella nunca pudo tomar. Cada risa que nunca volveré a oír. Quería que sufriera, que entendiera lo que significa perder tu mundo entero en segundos. Su voz se volvió baja, hueca. Pero la justicia se impuso una pausa. Lo condenaron a muerte. Rápida. Clínica. Limpia escupió la palabra como veneno. Demasiado rápido. Demasiado fácil. Mientras yo me quedaba atrás, con una vida de silencio. De rabia. De culpa. De nada. Sus alas se crisparon, solo una vez, como si el recuerdo mismo doliera al contenerlo. Me mostraste un mundo en el que ella creía. Ponis que eran amables. Magia que sanaba. Sabías que me arrastraría por el infierno para mantener eso a salvo. El bosque no respondió. Solo escuchó. Y entonces, él estaba allí otra vez. El recuerdo surgió sin permiso, sin invitación, pero imparable. Esa habitación de hospital. Blanca, estéril y rebosante de magia indeseable. Su hija, pequeña y temblorosa, con sangre en la camisa y pánico en la mirada. Las máquinas habían gritado justo antes que ella.
Sus brazos la rodeaban, demasiado tarde, demasiado indefensa. Su pequeña mano agarraba su camisa como si intentara aferrarse al mundo. Tengo miedo, papá, susurró. Y lo único que pudo hacer fue decir lo sé, aunque no significara nada. Aunque no la salvara. Aunque la luz en sus ojos se apagó mientras él aún la abrazaba. Recordó haber mendigado, gritando en el pasillo, sin importarle quién lo oyera. Sin importarle si alguien observaba cómo el mundo se resquebrajaba a su alrededor y lo dejaba arrodillado en los pedazos. Pero nadie vino. Nadie respondió. Igual que ahora. Tragó saliva con dificultad. Su garganta estaba llena de fantasmas. Debería haberme ido con ella, susurró, apenas audible. Si alguien merecía vivir, era ella. Si alguien merecía estar aquí, ver este mundo lleno de magia y luz, era ella. No yo. Siguió un largo silencio, y el viento agitó suavemente los árboles, como si ellos también lamentaran algo que nunca supieron. Se puso de pie lentamente. Y comenzó a caminar. Las estrellas se movían en lo alto, veladas por nubes ondulantes, y su luz se atenuaba como una respiración contenida en el cielo. Intentó no pensar. Ni en los gritos. Ni en el silencio que siguió. Ni en el eco de las pequeñas manos que se le escapaban. Pero fue inútil. Los pensamientos se infiltraron como escarcha bajo la piel, silenciosos, lentos y fríos. Respiró a pesar del dolor. Apretó los cascos contra la tierra. Apretó las alas con fuerza, no por miedo, sino por la necesidad de sujetar algo firme. Sabía por qué se acercaba a cada pony de la forma en que lo hacía. Distante, velado en el misterio, con solo destellos de luz a través de las grietas de su armadura. Porque si se acercaba demasiado, podría fallarles como le falló a su familia. Porque si se fijaban demasiado, verían a un hombre afligido escondido tras unas alas prestadas. Porque si confiaban en él demasiado pronto y moría, también les dolería. Llevaba su amor como una antorcha, y su culpa como una cadena. Así que se movía. En silencio. En la sombra. Pero no sin propósito. Levantó la vista. La noche no había cambiado. Pero él sí. Cada vez que salvaba una vida, cada vez que daba un paso en la oscuridad para que otros no tuvieran que hacerlo, el dolor se aliviaba. Solo un poco. Lo suficiente. Y tal vez, algún día, podría volver a verlos. Duerme bien, estrellita, murmuró al recordar a su hija. Tu papá sigue luchando. Sombra dejó pasar el momento en silencio. Luego se puso de pie. Un último aliento. Una última mirada a la oscuridad que se avecinaba. Las estrellas cambiaban de dirección y aún faltaban horas para el amanecer, pero la noche no se sentía vacía. Empezó a caminar de nuevo, adentrándose más en el bosque. No porque supiera a dónde iba. Pero si se detenía, el dolor podría finalmente alcanzarlo. Pero mientras sus piernas lo llevaban hacia adelante, una parte silenciosa de él lo sabía. El dolor nunca se quedaba atrás. Simplemente seguía a un ritmo más lento. Los cascos de sombra presionaban suavemente el suelo del bosque mientras avanzaba, con el recuerdo acallado y el susurro de los árboles a sus espaldas. Sus pensamientos aún persistían. En el pasado, en el futuro, en la tarea que había aceptado. Este no es solo un mundo por salvar. Era su mundo. El que adoraba con cada fibra de su corazón. El de los ponis coloridos, las amistades sonrientes y la magia divertida. El que solía mirar dormida, acurrucada bajo su manta favorita, sonriendo. Él también lo había visto. Primero porque quería compartirlo. Después, porque la hacía feliz. Y después de que ella se fuera, porque era lo único que le quedaba de su sonrisa. No hago esto por la gloria, ni por Fausto. En realidad, no. Miró hacia arriba a través de un claro entre los árboles, donde una estrella púrpura brillaba tenuemente sobre las ramas negras. Lo hago por ella. Porque creía que este mundo valía la pena, su ritmo volvió a disminuir. Luego se detuvo. Un crujido. Un gruñido de dolor. Shadow giró bruscamente hacia el sonido. El instinto lo impulsaba a la izquierda, hacia lo más profundo de un matorral sembrado de zarzas y campanillas azules. Se abrió paso entre el follaje y encontró el origen del ruido. Un gran oso yacía medio enroscado sobre su costado, respirando con dificultad. Su espeso pelaje marrón estaba enmarañado de sangre cerca de su pata trasera, donde una vieja trampa de hierro, oxidada y cruel, se había cerrado de golpe alrededor de su tobillo. Los dientes del dispositivo se habían hundido profundamente. Incluso desde la distancia, Sombra podía oler la podredumbre que empezaba a extenderse. Pero no era un oso cualquiera. Sombra parpadeó. ¿Harry? Las orejas del oso se crisparon al oír su nombre.
Abrió un ojo, cansado y embotado por el dolor. Un leve resoplido de reconocimiento le siguió. No era una bestia salvaje cualquiera. Conocía a este oso. De la serie. De sus episodios favoritos. Ari el oso. La amiga de Fluttershy. Él era real. Y él estaba sufriendo. Sombra no lo dudó. Avanzó lentamente, con su aura tranquila y su capa ondeando suavemente tras él. Tranquilo, dijo en voz baja. No estoy aquí para hacerte daño. Ari emitió un débil gruñido, pero no se movió. Sombra no podía decir si era por dolor o por confianza. Al llegar al costado del oso, el cuerno de Sombra se iluminó con un brillo suave y sutil. Se arrodilló junto a la pata e inspeccionó la trampa. Viejo acero ecuestre. Probablemente encantada para cazadores furtivos o algo peor. Sombra apretó la mandíbula. Esto no debería existir aquí, susurró con rabia contenida. No en su mundo. Con sumo cuidado, apoyó suavemente una pezuña en el hombro de Harry. El oso hizo una mueca y luego se relajó un poco. Está bien, grandullón. Esto te va a doler. Pero solo un segundo. Su cuerno brilló con más fuerza y, con un agudo pulso de magia, la trampa se abrió con un ruido metálico y salió despedida. La sangre manó de la piel desgarrada, pero la herida ya estaba limpia. Su magia envolvió la pierna como una venda dorada, tejiendo hilos de luz que sellaron lo peor. Harry gimió, pero no golpeó. En cambio, miró a Sombra. Unos ojos profundos e inteligentes se encontraron con los suyos. «Vas a estar bien», dijo Sombra, en voz más baja. «Me aseguraré de ello». Se quedó sentado allí un momento más, mientras su magia mantenía un campo curativo. «Hay demasiadas cosas que se escapan de este mundo», murmuró, mirando hacia las sombras entre los árboles. «Y no sé cómo llegaron aquí. Pero sí sé una cosa». Miró a Harry con una voz distante, casi de oración. «Ella creyó en ti. En Fluttershy. En todos ustedes. Y yo también». El oso dio un lento y agradecido bufido, luego empujó suavemente su enorme pata contra el costado de Sombra. Sombra sonrió débilmente, el cansancio todavía se aferraba a las esquinas de su expresión como hojas en sombras. Sí. De nada, murmuró. El hechizo de curación había surtido efecto. La profunda herida en la pierna de Harry ahora era solo un pelaje limpio y sin cicatrices. Suave, enmarañado con un poco de sangre seca, pero intacto de nuevo. La magia aún titilaba tenuemente alrededor del cuerno de Sombra, desvaneciéndose como una cálida niebla en el aire fresco. Le dio a Harry una última mirada, más por costumbre que por preocupación. El oso se quedó quieto. Entonces, lentamente, Sombra se giró hacia un árbol cercano. Alto, ancho, con raíces que se curvaban como brazos suaves en su base. Se acercó y se dejó caer sobre el espeso musgo junto a él. Sus alas se movieron, plegándose con más libertad, no del todo relajadas, pero sí menos protegidas. La corteza a sus espaldas se sentía como si estuviera arraigada. Fresco. Real. El bosque suspiró silenciosamente a su alrededor, como un niño que finalmente exhala después de contener la respiración. Harry no se movió al principio. Pero entonces, con la paciencia torpe y flácida que solo una criatura como él poseía, avanzó lentamente. Un paso pesado. Luego otro. Olfateó el aire cerca de Sombra, y en lugar de volver a los árboles, se agachó junto al alicornio. Despacio. Con cuidado. Hasta que su costado descansó suavemente contra el de Sombra. La sombra parpadeó. Él no esperaba eso. Por un instante, su cuerpo permaneció tenso. Esperando. Pero entonces sintió el profundo rumor de la respiración de Harry, firme y cálida, como el lejano recuerdo de un latido en su costado. Algo antiguo y familiar se agitó en el silencio. El oso no hizo ningún ruido. Él simplemente yacía allí, a su lado. La sombra no se fue ni cuando el oso se relajó. Ni cuando volvió el silencio. Permaneció al lado de Harry, sentado bajo las anchas ramas de un árbol cuya corteza mostraba marcas de garras y años similares. Las estrellas brillaban a través de las aberturas del dosel, frías y distantes. «No iré a Ponyville mañana», murmuró en voz alta, principalmente para sí mismo. Harry se movió ligeramente, respirando con más regularidad, con su enorme cuerpo acurrucado en la hierba. Sombra lo miró, con una leve sonrisa amarga en los labios. Demasiado ruido. Demasiadas miradas. Los ponis van a empezar a susurrar sobre esta noche. Sobre la sombra en el bosque. Apoyó la cabeza hacia atrás, contra el árbol, con los ojos entrecerrados. «Déjalos hablar», cerró los ojos. Y luego, un crujido. Comenzó débil. La hierba se movió.
Las ramas bajas se apartaron. Pero él no se movió, ni en señal de alarma ni en defensa. Uno a uno, fueron emergiendo. De las zarzas, los helechos, los matorrales de solanáceas y de flores silvestres, surgieron los pequeños habitantes del bosque. Primero un par de ardillas. Luego, una familia de mapaches, cuyos ojos, rodeados de círculos negros, reflejaban la luz de la luna. Una pequeña zarigüeya, cautelosa pero curiosa, olfateó el aire y avanzó lentamente. Los pájaros revoloteaban hacia las ramas más bajas y se posaban en silencio, con las cabezas inclinadas. Un tejón. Un zorro. Incluso un pequeño lobo, caminando con cuidado en el camino de la luz de la luna. Sombra parpadeó una vez y simplemente, observó. Ninguno de ellos se acercó al principio. Pero sus ojos estaban puestos en él. No en Harry. No en la trampa. En él. Como si percibiera algo desconocido, algo viejo. Algo poderoso, pero tranquilo. Como si la propia naturaleza hubiera transmitido el mensaje. Este está a salvo. La magia de Sombra aún latía débilmente en su cuerno, no en defensa, ni siquiera consciente. Solo un suave zumbido de magia vital y calidez, como las notas finales de una canción de cuna resonando en las raíces de la tierra. Harry emitió un gruñido bajo y satisfecho. Entonces una de las ardillas se acercó de un salto. Se detuvo. Luego dio otro paso. Se arrastró hacia la pata delantera de Sombra. Olfateado. Tocado. Sombra levantó una ceja levemente, pero no se apartó. La ardilla simplemente se sentó a su lado. Luego se le unió otro. El zorro se quedó al borde del claro, observando. Curioso. Inclinó la cabeza. Dio otro paso cauteloso hacia adelante antes de posarse en la hierba con un bostezo silencioso. La zarigüeya, audaz e imperturbable, ya había tomado su decisión. Trepó justo encima de la cabeza de Sombra y se acurrucó allí como si siempre hubiera pertenecido a ese lugar. Se retorció una vez, con las patitas metidas, y luego se quedó quieta. Contenta. Sombra levantó una ceja. Todos tienen mucho coraje, murmuró, mirando a su alrededor a la multitud cada vez más numerosa. Las ardillas subieron rápidamente por la ladera del árbol junto a él, parlotearon una vez, luego se subieron a su capa, se acercaron a su cabeza y se acurrucaron en el rincón. Un pájaro revoloteó cerca, posado no en una rama, sino justo en su ala. Empezó a acicalarse, en completa paz. Su boca se torció en la comisura. No contenía veneno, solo asombro. Soltó un suspiro exagerado, apoyando la cabeza contra la corteza como si esto fuera una gran molestia. No soy un tocón encantado ni nada parecido, ¿sabes? No estoy precisamente repartiendo bocadillos. Nadie se movió. La zarigüeya roncaba. El zorro, que estaba a unos cuantos pies de distancia, apoyó la cabeza sobre sus patas y cerró los ojos lentamente. TCH, murmuró Sombra, con la mirada suavizada. Tienes suerte de que esté demasiado cansado para discutir. Otro aleteó. Una mariposa se posó en su cuerno. Decidió que allí era donde la necesitaba. Los ojos de Sombra se alzaron, entrecerrándose al principio con una leve sorpresa. Se quedó quieto, observando a la delicada criatura. Sus frágiles alas brillaban a la luz de la luna, tan pequeñas y frágiles contra la aspereza de su melena y la fría dureza de su cuerno. Por un instante, simplemente miró, sin palabras, sin magia, solo una quietud silenciosa. Y tal vez, solo tal vez, algo en lo profundo de su pecho se desenrolló un poco. Algo apretado, una espiral de dolor y soledad que había llevado encima durante tanto tiempo, se aflojó lo suficiente para atrapar una leve bocanada de calor. Algo enterrado, un fragmento de esperanza oculto durante mucho tiempo bajo el peso del dolor, se agitó silenciosamente en el silencio. Y algo en lo profundo de su pecho se desenrolló un poco. Pensó en ella otra vez. Su hija. ¿Cómo se habría quedado sin aliento si hubiera visto esto? ¿Cómo habría rogado por acariciarlos a todos? Probablemente también intentó ponerles nombre. Y tal vez se permitió sonreír un poco de verdad, solo por un momento. Miró a Harry, que ahora roncaba suavemente y movía la cola mientras soñaba. Luego, hacia las estrellas, con una pezuña apoyada en el suelo cubierto de musgo y la otra enroscada suavemente alrededor de la zarigüeya que lo había reclamado. Me diste este mundo, pensó en silencio, no a Fausto. Sino a ella. Y seguiré caminando por ello. Aunque no conozca el camino. Por un tiempo, el bosque permaneció en silencio. Luego se acercaron más. Uno por uno. No con miedo. No con hambre. Sino con algo más profundo. Algo más antiguo que las palabras.
Sombra lo sintió en la forma en que las ardillas se acurrucaban contra su hombro y permanecían inmóviles, como si escucharan el latido de su corazón. En la forma en que la zarigüeya se acurrucaba con más fuerza contra su cuero cabelludo, con las garras clavándose suavemente en su melena como si se negara a alejarse. Incluso el zorro, cauteloso y astuto, que decidió acercarse, se acercó, silencioso como un suspiro, con la mirada suave y húmeda a la luz de las estrellas. Apretó la cabeza contra su costado. El tejón emergió a continuación, agazapado, cauteloso pero sin miedo. Su pelaje blanco y negro reflejaba la luz plateada, y se movía con una especie de pesada dignidad. No se escabullía, ni olfateaba, ni se paseaba. Simplemente caminaba a su lado, como si llegara tarde a una vigilia que ya comprendía. Entonces, sin ceremonias, se echó sobre su casco. Su grueso cuerpo cálido, su presencia arraigada. La loba entró de lleno en el claro y se arrodilló cerca de él, apoyando su esbelta figura contra las raíces del árbol. Movió las orejas, pero no en señal de advertencia. Estaba escuchando. Recordando. Sombra no dijo nada. No tenía por qué hacerlo. La quietud del bosque le decía más que cualquier voz. El bosque ya había oído suficiente. Y a cambio, había enviado su respuesta silenciosa. No con palabras. Pero en presencia. No solo confiaban en él. Lo reconocían. Los animales, esas almas silenciosas que vivían, morían y lloraban sin ser vistas, sintieron algo en él. Algo que la mayoría de los ponis no verían. Algo que la mayoría ni siquiera soportaría mirar. Había tocado la muerte. Más de una vez. Lo usó. Bailó con él. Lo sostuvo en sus brazos. Y que tomara lo que amaba. Quizás podían olerlo en él. Tal vez pudieran verlo, como un destello en el aire, como viejas cicatrices que brillan tenuemente a la luz de la luna. No de carne, sino de alma. O tal vez simplemente lo entendieron. Se dice que los animales pueden presentir la muerte antes de que llegue. Que lloran cuando se acercan las tormentas o duermen junto a los enfermos y moribundos porque lo saben. Porque en lo más profundo de su ser, sienten que los hilos del mundo se tensan con más fuerza. Y tal vez cuando encontraron a alguien como él, que había estado en el umbral y había regresado, no estaban solo buscando calor. Estaban alcanzando. Alcanzando a través de él. Como a través de la sombra, pudieron estar cerca de quienes habían perdido. Solo por un instante. Como si una parte olvidada del mundo les susurrara. Este ha caminado el velo. Si te apoyas en él, puedes soñar con quienes extrañas. Desde lo más profundo de las sombras, una familia de mapaches se acercó sigilosamente. Una madre, un padre y un pequeño cachorro que se balanceaba torpemente entre ellos. El pequeño tenía los ojos muy abiertos, su pelaje aún suave y brillante bajo la luz de la luna, y sus patitas se movían con curiosidad mientras observaba a la figura alta y silenciosa en el claro. Los padres dieron empujoncitos suaves, animando a su pequeño a avanzar, casi como si dijeran: «Anda, está bien. Está a salvo». Igual que alguien que conocíamos. Con una gracia lenta y deliberada, el padre mapache se acercó a Sombra, trepando por los pliegues de su capa y dando una vuelta antes de posarse con un suave bufido. La madre lo siguió, aún más silenciosa, y trepó tras su compañero. Luego se acurrucó suavemente sobre él, su calor se filtró por la tela y el aire. Sus ojos tranquilos y firmes se volvieron hacia el cachorro, llenos del tipo de amor paciente que solo surge de una confianza profunda. El pequeño mapache dudó, luego corrió hacia adelante con unos pasitos tambaleantes y se subió directamente al regazo de Sombra. Se acurrucó sobre sus patas delanteras sin miedo, como si el lugar siempre hubiera sido para él. Luego, con sus diminutas garras agarrando la pelusa, se subió al lomo de su padre, luego al de su madre, antes de desplomarse soñoliento sobre ella como una corona de pelusa y pequeños ronquidos. Uno a uno, bostezaron en armonía. La familia se movió. Se acomodó. Compartiendo su calor. Un mirlo, brillante contra los colores apagados de la noche, revoloteó desde una rama baja y se acurrucó entre los pliegues de la capucha de Sombra. Su diminuto cuerpo se apretaba contra la curva de su cuello, con las plumas erizadas, y su latido, un ritmo suave y constante, retumbaba justo debajo de su oreja. Incluso un conejo joven, no mayor que un cachorro, entró sigilosamente en el claro. Parpadeó una vez, dos veces, luego se deslizó entre Sombra y el oso, encontrando el espacio más pequeño entre el ala y el pelaje. Echó las orejas hacia atrás, dio un único sobresalto soñoliento y se quedó quieto. Durmiendo. Inmóvil. Confiando. Sombra no los detuvo. No se movió. No lo cuestionó.
Él simplemente se sentó allí, envuelto en una calidez silenciosa, dejándolos venir. Dejándolos quedarse. Sintió el peso de sus diminutos cuerpos, las patitas, el pelaje suave, el leve subir y bajar de la respiración que lo presionaba como una canción de cuna. Y en cada uno. Un pequeño fragmento de dolor. ¿Tú también los extrañas, eh? Susurró, apenas audible. El zorro levantó la cabeza. Lo miró a los ojos. Y le lamió suavemente el casco. Se le hizo un nudo en la garganta. Lo sé. Yo también. El viento suspiró suavemente entre los árboles, una canción de cuna tejida con hojas y sombras. Sus párpados se volvieron pesados, el peso de la noche se le hundía en los huesos. Lentamente, se hundió en el sueño, ese tipo de sueño que te arrastra bajo la superficie, donde los recuerdos flotan libres. En la tranquilidad de sus sueños, la vio, su hermosa esposa. Su sonrisa era suave y radiante, como la luz del sol filtrándose a través de un vitral. Antes de que naciera el niño, ella se había reído suavemente, burlándose de él de esa manera cálida y conocedora que él nunca olvidó. Será mejor que estés preparado para lidiar con dos salvajes, susurró, con los ojos brillantes de travesura. Y entonces, ese último aliento, las últimas palabras que escuchó de ella, permanecieron en su mente como una delicada canción. No te olvides de bailar, incluso cuando la música esté tranquila. Las palabras resonaron en el paisaje onírico mientras él se adentraba más profundamente, llevado por la suavidad de su sonrisa. En un árbol cercano muy por encima del claro, en la oscura cuna de un árbol retorcido, se agazapaba la silueta roja. Su cuerpo estaba inmóvil. Sin aliento. Sus ojos brillaban tenuemente como brasas moribundas en las ramas. No sabía qué estaba pasando. Ni allí abajo. Ni con él. Su amo yacía entre animales. Tocado por el calor. Rodeado de vida. De consuelo. Y la criatura no entendió. Sin dolor. Sin sangre. Sin miedo. Solo tranquilidad. Paz. Inclinó la cabeza, moviendo las garras silenciosamente contra la corteza. Un destello de algo, curiosidad, recorrió su estrecho pecho. Este no era el mundo en el cual había nacido para caminar. Pero lo era. Desde que lo habían vuelto a unir a él, en aquella habitación de la jaula, cuando las cadenas se rompieron y las piezas volvieron a encajar en su lugar, lo había sentido de nuevo. El pulso. 3 almas. 3 estrellas separadas dentro de un cuerpo. El primero, lo supo. El alma de su amo. Era hermosa. Tan dolorosamente, deslumbrantemente hermosa. Una estrella radiante, envuelta en una forma mortal, latía con todos los colores del espectro. Brillaba y se movía como la luz a través de un cristal fracturado o un prisma. Nunca era la misma 2 veces. Vibrante y viva, pero temblando por el peso de la supervivencia, como una estrella viva envuelta en un cascarón roto. Dolía al mirarla y reconfortaba el alma, con una vida que resonaba en la esencia misma de la silueta. Era diferente a todo lo que había sentido antes. Y se aferraba a ello como la gravedad. Pero había 2 más. La segunda alma era blanca. No brillante. No ruidosa. Pero pura. Suave y constante, como una canción de cuna que resuena en un sueño. Enclavada en lo profundo de los pliegues de la luz del maestro, se sentía, amorosa. Femenina. Protectora. No luchaba por el control. No susurraba amenazas. Simplemente era, como un fantasma silencioso que había decidido quedarse atrás. Fue hecho de memoria. De su memoria. De amor. Un fragmento de lo que había perdido. Y luego. El tercero. El tercero estaba mal. Un alma de color violeta profundo, ennegrecida en los bordes, con rastros rojos que se deslizan a través de ella como cicatrices vivientes. La criatura lo recordaba. Lo reconoció. Porque lo había tallado. Había absorbido el dolor, la rabia, el odio inagotable, y moldeado los primeros pensamientos de la criatura. Nacida de la sombra, anclada en el dolor, esta alma siempre había estado allí. Mirando. No había nacido en Equestria. No. Esta alma se había formado antes, en otra vida. Cuando era humano. Cuando su hija murió gritando en sus brazos. Cuando 4 años de dolor por su esposa se habían convertido en algo accidentado y negro. El dolor había hecho crecer los dientes. La rabia había crecido alas. La soledad había adquirido voz. Y con el tiempo, todo ese dolor y esa furia habían tomado forma, esa forma, esperando, supurando, en el fondo de su mente, como podredumbre bajo un cristal. Era su mitad oscura. La sombra de un alicornio. Al igual que Luna tenía su pesadilla, Solsticio tenía esto. Y aún así.
Aún así, la criatura sabía. El alma púrpura fue su creador. Pero la estrella, su verdadera alma, era su dueña. Esa fue la diferencia. Uno lo falsificó. El otro lo saldó. Y así se quedó en el árbol. Observando. Vigilando. Confundido. Pero aún leal. Porque no importaba cuántas almas palpitaran dentro de él seguía siendo su amo. Y la criatura destrozaría el cielo antes de permitir que algo se lo llevara. Algún tiempo después el viento cambió. Las hojas crujieron suavemente en lo alto, como si se separaran para dejar paso. Desde un sendero sombreado que serpenteaba a través del musgo y la piedra, una figura entró silenciosamente en el claro iluminado por la luna. Sus cascos ligeros, su respiración constante, su alforja balanceándose con cada movimiento cuidadoso. Zecora. Se detuvo justo al borde del claro y entrecerró los ojos por la sorpresa. Había estado buscando a su invitado, Solstice, el tranquilo semental que había alquilado su habitación libre las noches anteriores. Al no haber acudido a su cabaña como esperaba, una silenciosa preocupación se apoderó de su pecho. Siguió un extraño instinto. Una sensación. Los Everfree susurraban a veces. Pulsos bajos y rítmicos de magia que guiaban sus pasos como una marea. Esa noche, ese susurro la había traído hasta aquí. Pero esto no era lo que esperaba. Allí, bajo el árbol, había un semental envuelto en tela oscura, con la crin extendida tras él como una cortina de noche. Su rostro estaba oculto por una máscara. A su alrededor, sobre él, había criaturas. Docenas. Todas durmiendo. Pacíficamente. Una mariposa clara de luna, ardillas, tejones, mapaches, un lobo, pájaros, un conejo, un zorro, incluso una zarigüeya acurrucada en su capa como si lo conociera desde su nacimiento. Y descansando a su lado, roncando débilmente, un oso. Zecora parpadeó. El patrón de un plateado intenso que se extendía sobre una melena blanca. Un pelaje azul medianoche. Y absurdamente grande, enorme, incluso para los estándares de un alicornio. Cuerno y alas, inconfundibles a la luz de la luna. Un vistazo fugaz en una noche extraña. Pero ella recordó cuando apareció por primera vez. Una noche que no había olvidado. No dijo nada. No emitió ningún sonido. Simplemente avanzó lentamente, con sus cascos silenciosos como el aliento. La magia del bosque, el silencio de los árboles, todo parecía contener la respiración con ella. Sus ojos se posaron en la máscara. Con cuidado, extendió la mano y se la quitó. La correa ya se había soltado, medio escondida bajo la cola de la zarigüeya. La acunó un momento, observando su forma, y luego la colgó con cuidado de una rama cercana, justo encima. La luz de la luna enmarcaba su rostro. Y su respiración se quedó atrapada suavemente en su garganta. Redimensionado al 33% de 827 px 1794 px ahora que estaba cerca, no había forma de confundirlo. Su solsticio de invitados fue justo aquí, en el bosque, rodeada de los niños de Everfree. Ella había estado preocupada. No había ido a su cabaña como solía hacer estas últimas noches. La habitación de invitados estaba vacía. Sus pertenencias seguían allí, pero el invitado no. Pero ella no esperaba esto. Él simplemente dormía allí. No estaba tenso ni inquieto. Solo descansaba, rodeado de animales. Cortés. Tranquilo. Cauto. Había presentido algo debajo de él, algo extraño, pero nunca indagó. Todavía no. Pero esto no era simplemente extraño. Era sagrado. Todos los animales se habían reunido a su alrededor, como potros en la cabaña del anciano. Y él, su expresión era apacible, su respiración serena. Ni una sola criatura se movió ante su llegada. Zecora se arrodilló suavemente y dejó su bolso en la hierba. Observó la imagen completa. Las brasas brillantes de un farol cercano, el destello de la trampa de acero arrojada a un lado, la pierna curada de Ari todavía brillando débilmente por un hechizo de curación residual. Algo había sucedido aquí. Algo amable. Ella metió la mano en su bolso. Con cuidado y delicadeza, desplegó una gran manta acolchada, tejida a mano y hechizada con sellos protectores. Un amuleto para dormir, para la quietud y para el calor bajo la luz de la luna. Con tierno cuidado, lo colocó sobre Solstice y los animales. Uno a uno, se movieron ligeramente bajo el nuevo peso, pero no despertaron. Un pájaro revoloteó más adentro del redil. El zorro suspiró por la nariz. La zarigüeya se acurrucó más fuerte. Zecora se sentó en cuclillas, con una sonrisa suave y ligeramente incrédula. No sé qué veo esta noche, pero es raro. Y se siente bien.
Ella volvió a mirar a Solstice, con el ceño fruncido en un silencioso pensamiento. Ninguna magia se movió para forzar su voluntad, pero incluso las bestias yacen tan quietas. El alma de un extraño calma lo salvaje. ¿Qué cargas se esconden bajo ese bálsamo? Aún así, él no se movió. Pasó un momento. El bosque pareció contener la respiración otra vez. Zecora suspiró, mirando una vez más el manto de estrellas de arriba. No sé qué me depara el destino. Pero aquí, esta noche, seré tu amigo con lenta gracia. Se acurrucó junto a ellos, acurrucándose justo al borde de la manta. No dentro del círculo de dolor y calidez, pero lo suficientemente cerca como para vigilarlos. Para honrarlos. Para descansar. El viento se agitaba suavemente, elevándose como un susurro entre los árboles. Atrapó el borde de la manta, levantándola suavemente y luego empujándola hacia adelante, acercándola a Zecora. Una ofrenda delicada, como si el propio bosque quisiera atraerla, sumergirla en la silenciosa camaradería de la noche. Y así el claro volvió al silencio. Un oso, un semental, un chamán rayado y los niños olvidados del bosque. Durmiendo en un lugar que el mundo había pasado por alto. Pero no olvidado por las estrellas. Horas después un único rayo de sol atravesó el dosel, calentando el claro cubierto de rocío. Los pájaros empezaron a moverse. Un suave piar por aquí, un susurro por allá. Una ardilla se estiró sobre el pecho de Solsticio y emitió un leve ronquido antes de rodar de lado. Un mapache bostezó en silencio. Los ojos de Solstice se abrieron de golpe. Su cuerpo estaba rígido por dormir sobre las raíces musgosas, pero no de forma desagradable. La manta que lo cubría era cálida, incluso reconfortante. Y sentía un peso sobre su cuerpo. No pesado, pero familiar. Miró a su alrededor. Zorro entre sus alas. Ardillas en su pecho. Una zarigüeya en su capa. 2 pájaros en su melena. Una familia de mapaches descansando alrededor de su cabeza. Una cabeza de lobo descansando cerca de su flanco. Arry abrazándolo como un oso de peluche de tamaño natural. Parpadeó. Entonces lo oí. Una respiración suave cerca. Tranquila. Constante. Giró ligeramente la cabeza. Y la vi. Zecora. Acurrucada a solo unas pezuñas de distancia, cubierta con un pliegue de la manta que había tomado prestada con cuidado durante la noche. Sus ojos estaban abiertos, observándolo con silenciosa curiosidad y una leve sonrisa divertida. Se le quedó la respiración atrapada en la garganta. Oh, no. Se tensó bajo el peso de los animales, tratando de no sacudirlos demasiado mientras se movía. Oh, dijo con rigidez, parpadeando ante la luz matutina que se filtraba entre las copas de los árboles. Hola. ¿Estás aquí? Zecora se encontraba a unos pasos de distancia, tranquila como siempre, con el ceño arqueado en silenciosa diversión. Buenos días, amigo del bosque. Espero que mi presencia no te haya ofendido. Hizo una mueca, tratando de sentarse, pero Arry, el oso, todavía enroscado firmemente a su alrededor como una manta viva y respirante, emitió un rugido de satisfacción y se acurrucó más cerca. Sombra se aclaró la garganta con torpeza, moviendo las alas bajo los pajaritos que aún estaban posados. No. Para nada. Solo estoy sorprendido. Se incorporó ligeramente y, en un abrir y cerrar de ojos, se acordó de sí mismo. O al menos, recordó el acto. Se aclaró la garganta en silencio, enderezando su postura bajo la pesada quietud del bosque. Su voz bajó, más firme, mesurada y tranquila, con el tono experto de quien ha usado muchas máscaras antes. Solo soy un viajero, dijo, con los ojos medio ocultos por la sombra de su capa. De paso. Me llamo Sombra. Sombra de luna. Zecora no dijo nada al principio. Ella simplemente lo observó. La zarigüeya se movió, impasible, y se metió más profundamente en su capa, desapareciendo en algún lugar cerca de su hombro. Uno de los pájaros que estaba pegado a su ala dio una vez y luego volvió a posarse. Arry, ajeno a todo, o quizás indiferente, se movió mientras dormía y atrajo a Solsticio hacia sí con una pesada pata, con la respiración lenta y constante. Solsticio no se inmutó. Pero él lo sintió. El tirón silencioso de la realidad, la silenciosa traición del momento. Levantó la mano brevemente, como si recién ahora notara el aire fresco en su rostro. Sin mascarilla. Exhaló por la nariz. No soy quien crees, dijo con serenidad. Sin prisas. Sin tartamudeos. Solo distante. Zecora exhaló lentamente por la nariz y luego se sentó erguida con elegante paciencia. Su mirada no vaciló, no presionó, no reganó.
En cambio, habló con la tranquila seguridad de alguien que ya conocía la verdad mucho antes de que se utilizaran máscaras. No necesito una máscara para ver. Has compartido tu silencio conmigo. Cualquiera que sea el nombre que elijas, el semental que hay debajo sigue siendo el mismo. Solsticio no dijo nada. El lobo, percibiendo el momento, se levantó y se adentró en las sombras, desapareciendo sin hacer ruido. Y en el silencio que siguió, dejó que las palabras se posaran como polvo sobre una vieja armadura. No hablaron durante un rato. No por incomodidad. Pero porque el silencio mismo se había convertido en algo sagrado. Zecora permaneció donde estaba sentada, justo fuera del círculo de pelaje, plumas y respiración silenciosa. Su postura era serena. Su mirada, dulce. No se entrometió, y él no retrocedió. Entre ellos, el silencio del bosque permanecía como una suave respiración, llena únicamente por el susurro de las hojas y los suaves ronquidos del oso a su lado. Finalmente, la voz de Solsticio rompió el silencio. No era aguda ni defensiva. Solo baja y firme, como una onda en el agua quieta. ¿Cómo me encontraste? Sus ojos no la miraron del todo, pero su tono no contenía acusación alguna. Solo curiosidad silenciosa. Zecora miró hacia los árboles. El bosque habla en voz baja. Su ritmo cambia, su magia se mece. Esta noche, me llamó con voz turbia, pero lo seguí. Y me trajo hasta aquí. Zecora asintió. Encontré una escena extraña y cálida a la vez. Un semental enredado en un enjambre de criaturas del bosque, envuelto en paz. Un momento excepcional. Una liberación amable. Solstice miró hacia otro lado, con expresión tensa pero suave. No quise llamar la atención, dijo. Simplemente no podía ir a Ponyville. Y Harry estaba herido, y entonces empezaron a aparecer. Hizo un gesto vago hacia los animales restantes, que todavía se aferraban a él como niños con un protector. Simplemente se quedaron. Zecora inclinó la cabeza y lo miró. Hay un ritmo en los árboles, y las criaturas siguen lo que sienten, no lo que ven. Sintieron en ti una llama silenciosa. Y de alguna manera, supieron que tú también lo habías hecho. Solsticio tragó saliva con dificultad. Gracias, dijo en voz baja, mientras pasaba una pezuña por el lomo del zorro que ahora estaba acurrucado cerca de su costado. Un silencio se extendió entre ellos, fácil pero reflexivo. Entonces la miró. ¿Sabes? Si no estás ocupado, dijo con torpeza, quizás podríamos quedar un rato. Zecora parpadeó sorprendida. Quiero decir, añadió, frotándose la nuca, parece que entiendes este bosque. Los animales, los árboles, cómo respira. He estado intentando comprenderlo, pero todavía me siento como un invitado. O peor aún, como si no perteneciera aquí. Miró hacia el cielo a través del dosel. Pero tú, te escucha. Zecora sonrió suavemente, poniéndose de pie y cepillando su capa. Recorres el camino entre dos cielos. Con el peso de la sombra tras tus ojos. Pero incluso agobiado, extraño y lejano, has iluminado más corazones de los que crees. Ella se acercó más y su expresión pasó de críptica a amable. Enseñaré lo que pueda, aunque algunas verdades estén fuera de mi alcance. Ven a caminar conmigo y aprende su ritmo. El bosque habla con sus raíces y hojas. El solsticio se elevó lentamente, todavía envuelto en el aroma a pino y el suave peso del pelaje adherido. Está bien, dijo sonriendo levemente. Miró a su alrededor a los últimos animales, algunos todavía durmiendo, otros recién levantándose con el amanecer. Creo que lo aprueban. Zecora rió suavemente. Te han elegido, extraño semental brillante. A ver si los oyes bien. Y con eso, los dos comenzaron a caminar lentamente hacia el bosque juntos, con pasos silenciosos y las sombras abriéndose ante ellos como el aliento.